Всем здравствуйте. Вот один из подписчиков попросил показать ему Ленина, 28. Это район Дома быта, ЖД части.